guys, kali ini kita akan mereview air terjun yang ada di Malang, di Banjahi. Oke, bagus sekali ya guys. Lihat guys, ramai guys, ramai banget guys. Kita lihat ada orang mencari moss. Hati-hati licin. Ada pertunjukan silat di daerahnya. Anak-anak silat lagi latihan di sini guys, di padang begitu. Lihat guys, serem guys. Aduh, naik arusnya kenceng banget guys. Awas licin.